Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Районта ҫитес тапхӑрта пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртнӑ. Вӑл шутра йӗрке хуралҫисен участковӑйсен пӳлӗмӗсене Янкӑлчпа Вӑрӑмпуҫӗнче йӗркелемелле. Вуннӑшӗнчен ҫурринче ремонт ӗҫӗсене ирттермелле. Ҫак тата ытти ыйтусене анлӑ канашлура тишкернӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аталанӑвӗ хушӑпа килӗшӳллӗн ялсенче пурӑнакансем тавралӑха ҫӗнетес тӗлӗшпе шухӑш-кӑмӑлпа кӑна мар, хӑйсен кӗсйисенчен укҫа-тенкӗ кӑларса пама та хатӗр. Кӑҫалхи ҫулталӑкра тата 17 проекта пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ, пӗлтерет администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Канмалли тапхӑрта шкулсенче хӗрӳ ҫӗнетӳ тапхӑрӗ пырать. Мы ремонтируем спортивные залы. Это Кармамейской основной школе, Сеспельской средней школе и Свайгасинской средней школе, основной школе. Работы тоже идут, но темп нормальный. К 1 августа мы должны эти объекты сдать. Тавралӑха тирпейре тытма кашниех тивӗҫ. Ҫак вӑхӑт тӗлне районта икҫӗр ытла шӑматкунсем иртнӗ. 800 кубометр ытла ӗнтӗ. Хытӑ лӑплава тасатнӑ. Тепӗр самантра пухӑннисем шыва кӗмелли вырӑнсене йӗркелес ыйтӑва тимленӗ. Кӑҫал, калӑпӑр, 11 ялта ҫак ӗҫе йӗркелеҫ. Вӑл шутра шыв юххисене, ҫырансене тасатса хӑйӑр илсе килнӗ. Анлӑ канашлура Акатуй уявӗнче хутшӑннӑ ял тӑрӑхӗсене те чысланӑ. Канаш ен кӑларӑм Валерий Константинов, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ чӑваш салтакӗ тӑван ҫӗршыва таврӑнчӗ. Канаш районӗнчи Шуркасси ялӗнче 77 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ Николай Семенович Семенов фронтовикпа сывпуллашрӗҫ. Унӑн вилтӑприне Смоленск облаҫӗнче шыравҫӑсен ушкӑнӗ тупнӑ. Тӗплӗнрех вара Марина Баринова сюжетӗнче. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан 1941 ҫулта Николай Семенович Смоленск облаҫӗнче тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. Икӗ уйӑхран вӑл хыпарсӑр ҫухалнисен шутне лекнӗ. Унтанпа тӑванӗсем салтак ҫинчен нимӗн те пӗлмен. Халӗ вара, 77 ҫул иртсен, вӑл тӑван енне таврӑннӑ. Шырав отрячӗн ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн ентешӗмӗре ҫамрӑк хӗрача шыраса тупнӑ. Вӑл кам иккенне медальон ӑшӗнчи хута вуласа пӗлнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вара паттӑр салтака тӑван яла илсе ҫитернӗ. Девочка седьмого класса Кристина Дерябина, работая со щупом длиной 1,5 метра, на глубине 1 метр 20 сантиметров, протыкая землю через каждые 10-15 сантиметров, наткнулась сперва на подсумок. Вы вот тут среди вещей этот подсумок представлен. А в 15 сантиметрах чуть-чуть в стороне наткнулась уже на кости, на останки Николая Семенова. И вот таким образом ребята подняли бойца из Канарского района, сумели по медальону восстановить его имя. И сегодня мы имеем возможность предать земле впервые в жизни. Это не перезахоронение, а то некоторые говорят, перезахоронение. Нет, это захоронение впервые по гражданским обычаям, по нашим религиозным обычаям, с отданием воинских почестей. Сегодня мы предадим земле, и он обретет свой вечный покой в своей родной деревне. Хыпарсӑр ҫухалнине пӑхмасӑр мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл юратнӑ ҫыннине ӗмӗрӗпе кӗтнӗ. Паян та тӑван ашшӗне аса илсен кӗҫӗн ывӑлӗн тунсӑх куҫҫулӗ тухрӗ. Вӑхӑт чун суранне 77 ҫул иртсен те сиплемен иккен. Ман асатте 41-мӗш ҫулта вӑрҫа кайнӑ июньте. И сентябрьте килнӗ ҫыру, что вӑл вилнӗ тесен те. Атте ӑна ман питӗ нумай шыранӑ. Ҫырусем ҫыратчӗ в архив. И ответсем нимле шыраса тупайман тетчӗ постоянно ӗнтӗ. Анчах та шел пулин те вӑл пилӗк ҫул каялла ҫӗре кӗчӗ. Нумай кӗтрӗ-кӗтрӗ, никак кӗтсе илеймерӗ. Вара мӗншӗн тесен халь пӗр ывӑлӗ ӗнтӗ юлнӑ. Чӗрӗ вот паян та пулчӗ вӑл Тадибете ятлӑ. Вӑл виҫҫӗре пулнӑ вӑрҫа кайнӑ чух. Вӑл тоже савӑнчӗ питӗ. Ман тоже пирӗн ҫемье пур те ӗнтӗ савӑнчӗҫ. Вот. Таврӑннӑ салтака юлашки ҫула ӑсатма Шуркасси ялӗнче паттӑрсене халалласа ҫӗкленӗ палӑк умӗнче митинг иртрӗ. Алексей атте каланӑ тӑрӑх, паттӑр салтак чуне тӑван ҫӗрте канлӗх тупӗ. Унӑн вилтӑпри ҫине малашне ял-йыш, тӑванӗсем пыма пуҫлӗҫ. Ячӗ вара ӗмӗрлӗхе халӑх асӗнче юлӗ. Кӗтме пӗлекен телейлӗ теҫҫӗ. Ҫак пулӑм Николай Семенов тӑванӗсемшӗн кӑна мар, тӑван ҫӗршыва юратакан кашни ҫыншӑн, уйрӑмах ҫывӑх ҫыннисене вӑрҫӑра ҫухатнисемшӗн шанӑҫ паракан сӑваплӑ самант пулчӗ. Канаш ен хыпарӗсем валли Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Канаш районӗн депутачӗсем черетлӗ ларӑва пухӑнчӗҫ. Сӳтсе йышӑнмалли ыйтусем чылай. Ку вӑл бюджет тытӑмне улшӑнусем кӗртни те, ҫӗр лаптӑкӗсене аукциона тӑратни те. Ҫав шутрах администрацин бухгалтери кӗлеткине улшӑнусем кӗртмеллине тӗпе хурса йышӑну тунӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. 2017 ҫулхи раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче йышӑннӑ хута улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн тупӑш укҫи ӳснӗ кӑна мар, ытти тӑкаксем те хутшӑннӑ. Этим уточнением возвращаем 614 тысяч рублей по акту проверки контрольно-счетного органа. Вот. Также в этом уточнении у нас сидят внутренние изменения передвижки всех наших бюджетных учреждений. У нас дополнительно получат деньги школы, 6 школ на видеонаблюдение, порядка 40 тысяч на каждую школу. Вот. Мы также возвращаем деньги по судебному акту по Мирейскому порядка 260 тысяч рублей. На Широкосинскую школу на, будет выделено 180 тысяч рублей на проектно-сметную документацию. Финанс пайӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗрентӳ пайне кӑна 11 миллион тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Тепӗр самантра районӑн тӗп бухгалтерине республика шайне куҫарма хушма 700 пин ытла укҫа-тенкӗ кирлине палӑртнӑ. Чӑваш Республики пилотлӑ проекта хутшӑнса ку вӑл бухгалтерине ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыма май парать, пӗлтерет Татьяна Владимирова, администраци ӗҫӗсене ертсе пыраканӗ. Ҫӗр тата имущество секторне ертсе пыраканӗ Ухман ял тӑрӑхӗнчи нумай ҫул хушши усӑ курман 95 квадратлӑ метр калӑпӑшлӑ кирпӗч объекта сутма тӑратма тата ҫӗр лаптӑкне муниципалитет шайне куҫарма ыйту тӑратнӑ. Юлашки ыйтура Николай Бабанов Чӑваш Республикин халӑх художникӗ ята пама йышӑну тунӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Ҫӗртме уйӑхӗнче сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Уявра, паллах ӗнтӗ, вуншар та вуншар ӗҫри хастара тӗрлӗ тӗслӗ тав хучӗсемпе чысланӑ. Урожай стадион пӳлӗмӗнче медицина ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Паллах, паян кунта пурте ҫывхарса ҫитеймен. Нумайӑшӗ хӑйсен ӗҫ вырӑнӗнче. Уяв кунне пӑхмасӑрах ҫынсене сыватаҫҫӗ. Канаш районӗн тӗп тухтӑрӗ кулленхи пурнӑҫра е ӗҫре-и Суйласа илнӗ юхӑмра чӑн-чӑн медицина ҫынни пулса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Малтанах вӑл пилӗк ӗҫчене Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин грамотисене парса чысларӗ. Награждаем, друзья, Михайлова Лариса Брониславовна, уборщик производственных и служебных помещений. Аплодисменты! Также награждаем Васильева Ольга Федоровна, кухонный работник пищеблока. Аплодисменты, друзья! Канашская районная центральная больница уже богата династиями. Отрадно отметить, что наиболее профессиональные и опытные врачи и медицинские работники ежегодно получают и становятся заслуженными работниками Чувашской Республики. Поэтому вы стоите на переднем крае и защите здоровья наших жителей. Владимир Николаевич та ултӑ специалиста Канаш районӗн Хисеп хучӗсене парса чысларӗ. Валентина Николаевна 30 ҫул ытла ӗнтӗ ачасен тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Халӗ вӑл тӗп тухтӑрӑн ҫумӗ пулса тӑрӑшать. Врач пулма эпӗ шутланӑ пӗрремӗш класранах. Мӗнле шутланӑ, вот хамӑн ӗмӗте пурнӑҫа кӗртнӗ. И питӗ савӑнӑҫлӑ то, что ҫак профессипе ӗҫлеп и питӗ килӗшет. И ҫӗнӗрен пуҫлас пулсан, наверное, ҫак специальноҫах суйласа илеп. Пархатарлӑ сывлӑх сыхлавӗ ҫинче тӑрӑшакансене вырӑнти пуҫлӑхсем, депутатсем те саламлама васкарӗҫ. Ҫынсене тӗрлӗ чир-чӗртен сыватас сӑваплӑ ӗҫре кӑна мар, тухтӑрсем, калӑпӑр, хорпа юрлама та маттур. Вӗсем кӑҫалхи ҫулталӑкра медицина ӗҫченӗсем хушшинче иртекен Чӑваш Республикинчи хорсен конкурсне хутшӑннӑ. Тав хучӗсем паян кашнийӗн аллине лекмерӗҫ пулин те, пархатарлӑ ҫынсен ырӑ сӑмахӗсене пурте тивӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пуҫлӑхсен кунне халалланӑ спорт ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта муниципалитет пӗрлешӗвӗсенчен ятарласа хатӗрленӗ спортпа туслӑ ӗҫченӗсем пухӑннӑ. Элӗк районӗнче йӗркеленӗ вӑйӑсене Канаш район администрацийӗ те хутшӑнчӗ. Вӗсене Владимир Степанов ертсе пычӗ. Спорт уявне уҫнӑ ятпа чи малтанах пухӑннӑ ентешсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӗрӳллӗ саламларӗ. Хочется пожелать в работе эффективной, результативной работы. Это, во-первых. Во-вторых, сплоченная команда каждого муниципалитета должна работать на результат, на повышение качества жизни, чтобы доверие жителей муниципальных образований к вам с каждым годом только улучшались. Медальсемшӗн мини-футбол, волейбол вӑййисенче ушкӑнсем тупӑшрӗҫ. Эстафета мелӗпе чупса та мала тухассишӗн тӑрӑшни палӑрчӗ. Аякка сиксе, турник ҫинче туртӑнса, велосипедпа ярӑнса. Пӗтӗмӗшле пуҫлӑхсене пур енлӗн тӗрӗсленӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Йывӑр михӗсем тиенӗ урапана вырӑнтан хускатма кӑна мар, пирӗн пуҫлӑхсем вӗсене гантель вырӑнне усӑ курма та пултараҫҫӗ имӗш. Чӑваш Республикинче пурӗпе 2005 ытла ӗҫчен хӑйтытӑмлӑх юхӑмӗнче тӑрӑшаҫ. Канаш районӗн ушкӑнӗ ӑмӑртусене уйрӑмах хастар хутшӑнчӗ. Пирӗн пуҫлӑхсем пӗччен ӑмӑртма та, ушкӑнпа ҫӗнтерме те пултараҫ. Канашский район представлен дружной командой. Приехали у нас и серебряные волонтеры, и команда поддержки артистов, главы сельских поселений, 24 сельских поселениях. Участвуем во всех соревнованиях. Но думаю, Канашский район выступит здесь достойно и покажет, на что он способен. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.